Assalamu alaikum, hurmatli seyirciler. Bu UA TV studiyada Ukrayna haberleri bugün yanvarının 18'i Cuma günü. Rusya Federatsiyasi butun dünya için tehlikedir. Bunu geçken yılı diplomatlarının işi neticeleri hakkında matbuat konferensiyası vaktinde Ukrayna Dış İşler Naziri Pavlo Klimkin bildirdi. O 2018 senesini Rusya'ya karşı hukuki galebeler yılı dep adlandırdı. Onun sözlerine göre butun medeni dünya nihayet Rusya işgalci ve tecavüzcü olganını anladı. Для цивилизованного світу вже прекрасно зрозуміло. Butun medeni dünya nihayet Rusya işgalci ve tecavüzcü olganını anlay. Bu sözler onun hakkında aytılgan sık-sık kullanıla. Dış işler nazirligi olarak bizim vazifemiz şöyle, Rusya ile bütün münasebetlerini toxtatmak. Bu memleket ile hiçbir kimse normal münasebetler kurup olamaz. Biz bundan endi geçtik. Ne bugün, ne yarın, ne de o bir günü bir şey olmaz. Amerika Birleşken Devletleri delegatsiyasi memleketteki shutdown sebebinden Davos'taki butun dünya iqtisadi forumga iştirak etmek için barmayacak. Davos'a barıp keluvini Amerika Prezidenti Donald Trump lagoyeti boqta. Matbuat konferensiyasi vaqtında Beyaz Ev spikeri Sarah Sanders bildirdi. Haber eti Reuters agentligi. Evvel devlet başı ozu da forumga barmayacağı hakkında bildirgeni de forumga Buyuk Britaniya baş naziri Theresa May ve Frankistan prezidenti Emmanuel Macron barmayacaklar. Davos'taki forum yanvarının 22'sinde başlap 25'ine kadar devam edecek. Bu forumda prezident başlığında Ukrayna delegatsiyasi iştirak edecek. Vaqtınca işgal etilgen topraklar meseleleri nazirliginde memleket içinde yaşagan yerini deniştirgen şahıslar Mart ayında geçirilecek Ukrayna prezidenti saylavlarında iştirak etip olacakları hakkında haber etildi. Saylavlarda iştirak etmek için saylayıcılar en geç saylavlardan 5 gün evvel saylayıcılar silçiginde kaydetilmek ve arizada ne yerde rey bermege istegenlerini yazmak gerekler. Її розглядають одразу. Ариза бірден бақып чықыла ве адамларға шәдетнаме беріле ве сайлавлар күну бұ шәдетнаменен келіп рей беріп олалар. Буден әшмелеріні Меркези сайлав комиссиясы мемлекет ішінде яшаған еріні дыныштырген шахыслар бір түрлі манясыз сайлавларда иштирак етіп олсыңар деп кірсетті. Білгеніме Кореялерді Меркези сайлав комиссиясы бұ тәртіпні енгелештірмек үшін да бір sıra дынышмелер азырлай. Ukrayna reyniler ve siyasi mobüslerinin azat etilüf esnasına karşı manyalarını toxtatmağa talap etti. Ukrayna tarafı Minsk'te aytışıvlar vaktında acele surette uç taraflama kontakt grupası ve onun gumanitar bölügünün toplaşıvını geçirmege teklif etti. Bu haqda gumanitar bölügünün temsilcisi Irina Gerashenko Facebook sayfasında yazdı. Onun sözlerine göre Ukrayna nefbeti denişivini yanvarının sonunda fevralının başında geçirmege teklif etken. İşgalciler ise tekliften Kenya'da ret etkenler bunun ile Kyiv acele surette harbi esir Ukrayna denişcilerini azat etmege talap etti. Avrupa Birliği Rusya'dan Ukrayna denişcilerini derhal ve şartsız azat etmege talap etti. Bu haqda Avrupa Dış İşler Alakalar Hizmetinin arizasında yazıla Avrupa Birliği Rusya denizcilerinin imaye hakkını ve konsulluk organlarının kirmesini temin edeceğini bekliyor. Bunun ile Brüksel yaralanılgan denizcilerge tibbi yardım gösterilivini talap etti. Евгений Семидоцкий azat etmek böyle talaplarının yazılgan plakatlar Severodonetsk ve Svatovo şehirlerinin merkezi sokaklarında asılıp dura. Böyle etip vilayet sakinleri Semiddeşe Dogma Svatovo sakini Evgeniy Semidockiy'ge kol tutmağa istediler. Evgeniy Semidockий Rusya Federatsiyasının esirinde bulungan 24 Ukrayna denizcilerden birisidir. 20 yaşlı yaş oğlan yanı kapı bukserinde hizmet etiydi. 2018 senesi noyabrinin 25'inde Kiriş Boğazı yanında Rusya maxsus hizmetleri Odessa limanından Azak denizi boyu Mariupol limanına yol tutkan Ukrayna'nın Berdyansk ve Nikopol katerlerine ve yanı kapı red bukserine ucum etip onlarını zapt etti. Tunevından basta bir Ukrayna askeri yaralandı. Rusya işgalci orduları Ukrayna silahlı kuvvetlerine karşı
Он учкере атеш açtı. Украина Мудафа назерлегінде хабер әтілгеніне көре Крымске бөлгесінде мина топлары қоланылды. Певдені янында есе танкларға қаршы ракеталар, гранататқычлар, ірі калибрлі құршунатқычлар қоланылды. Пески Новосельске, Водяне, Славна, Красногорьевкаве опытна. Гранататкыч ірі карыбілері құршунатқыч атеші астында қалды. Украина әскерлері де жевап оларақ селя қоланды. Украина истихбаратының мәліматына көре, Туневын январының 17-сінде уч исянжи өлдірілді. Бүгін еседен баста күн девамында тынч. Від початку поточної доби Күн башындан Бірішкен Құветлер әмелияты мынтақасында атеш тоқтату редемі бозылмады. Украина әскерлерінің арасында әлі қолғанлар жоқ. Вазиет Украина силы Құветлерінің незаретінде. Қырым татар өрнегіні ЮНЕСКО Дүния мирасы жедвеліне қошмаға теклиф етілі. Шымдыки вақытта Украина медениет назерлігі халқара тешкелятында орнекні намзетлемек үшін кереклі малюмат азырлай. Кешкен сенесе орнек Украина милли сервет жедвеліне қошылған еді. На сегодняшний день крымско-татарский орнамент орнек является. Бүгінде Қырым татар орнегі Украина Қырым татарларының мирасыдыр. Ама бұна бақмадан біз орнегіміз инсанлық мирасы олғанын естейміз. Намзетлік бақылуы эснасы чоқ вақытқа сүре бір ел девамында комиссия залары орнекні әр тарафлар огренежеклер. Беттек 2020 сенесінің башында қарар алынacak. Үрметлі серджелер бұды қығаға бұл соңғы хабарымыз да чоқ хабарларны сізлер UATV.ua сайтымызда оқой білесіңіз. UATV ile olınız, sağlıqnen қалыңыз, көрішкенже.